Kiramtang aruni phaing kora troxier ni por phai sira chiti ma por malom Khatkhati PS keparlo balijana long keton kilang asai kideng ponahur aron re pen Dovai kepon kanghu kenep dun long SI Raju Dwara, SI Atikur Rahman, SI P Swargeri, ASI Arunaratum Joy Pen Birta ke longa tengpen, Khatkhati Police Station ke parlo, Balijan Khan Bastia long keton ke lang asai ke denga hud. Dimapur pen kevang bom ihum Maruti Eco, registration number AS01 EJ6656 halong pen, kaddu kawe cartoon crate roxy, chlorpheniramine, malit, lapen, codeine phosphate syrup mate jetkov alang atowaya bong aron ripen kepon kanghu ahut nebdang long cheklo bangso cartoon crate roxy along isia cartoon arlo along pen bong pharo isira inkoido lapen cartoon along ke thap the bong truck ner kep an do lapen kaddo gawe pangrum pepen bong suri hini an adowai nepon long lo birta kiribdun long atengke gari kate barabang to bara long keton ke langa tuma phan ke thek long pen me thanga gari aphan chi ote kang bupsi habit ing namanat kaju pusi birta redon long bangso ka khuru ka sai ke deng pona hut gari arlo long pen psychotropic substances matik ke matha ja kong ki jumre tuma phan ki pia Dovai lapen mobile phone ni khum lapen gari setami ke lang chari pon je phan SDPO bokajana ton chepari deng pon debro Bokajan penanan terang, Karbiang Long Life.